Si cantik bukan buat si ganteng, tapi si cantik buat si pemberani. Nyoe meunan Teungku Mala. Iya. Besar dalam gampông meuyalén lampu, hana deuh ta-eu lam seupôt buta. Meunyoe lam gampông hana lé teungku, hana lé maju ileumé agama. Dalam gampông meuyalén lampu, hana deuh ta-eu lam seupôt buta. Meunyoe lam gampông hana lé teungku, hana lé maju ileumé agama. Nyang malém jeuet keu teungku, jeuet keu guru bak sikula. Beureukat mata nyang han tom toe, sabé neuroe neumoe bak ayah po ma. Bèk cuba neh Meuseukir Recap, channel MR Coffee Official. Jadi kiban, Wan? Masih hana peuduek ngon bak bah musu. Musu. Kadang bak keh bajèe jih. Nyoe keukeren toh. Iya. Nah, ci mukadimah lagèe. Nyoe dakwah Teungku Kumala meutu'oh jih teungoh dakwah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nyoe dakwah hana patek, ci kudeungoe lagèe. Hah? Dakwah hana tek. Ci. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wa man yahdihillahu fala mudilla lah, wa man yudlil fala hadiya lah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'dah. Qala al-hadis, talabul ilmi faridatun 'alal kullil muslimin wal muslimat. Amma ba'du. Puji syukur kepada Allah dengan mengucapkan alhamdulillah nyang ka lheueh neubri keu geutanyoe berbagai-bagai macam nikmat, baik nikmat iman dan nikmat Islam, nikmat sakét dan nikmat sehat dan nikmat yang lainnya. Dan ketahuilah daripada nikmat Allah Taala yang Allah Taala ciptakan, ternyata ada satu nikmat yang sangat-sangat sempurna. Nikmat apakah itu? Yaitu nikmat lahirnya Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Dan takzim ulôn tuan juga kepada sang panglima anak yatim, yaitu Abiya Rahul Mudi, dan juga takzim ulôn tuan kepada pura-pura bak gampông. Pura-pura bak teh. Kepada pengurus desa, Teungku Imum, Teungku Keuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, dan segala perangkat desa nyang na bak gampông. Kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah Taala. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu bihi tariqan ilal jannah. Maknanya, siapa yang menempuh jalan kebaikan, nyan, oh, masa bak tek, dua biok lu. Akhirnya, Beres. Cepat urusan. Oh. Amanah lah. Amanah. Ya. Berarti tanyoe udép lam donya nyoe harus na ileumé agama. Meunyoe tan ileumé agama hana untung dapat. Mat nyoe, nyoe, nyoe. Lagèe musoh tanyoe na ileumé. Icok dari inoe iba keunoe, dari inoe iba keudeh lom. Nyan tanyoe meunyoe na ileumé. Man meunyoe tanyoe bangai deuh. Meunyoe bangai sapeue hana teusoe, hana teusoe. Tapi tanyoe nyang ka carông-carông, bèk embong, beuna sayang cit, bèk ureueng hana jeuet, bèk hana tapeurunoe lé. Harus tapeurunoe lom deungon jeuet ureueng nyan sampoe singoh na cucoe jeuet geupeurunoe, nyan geutanyoe pahala na cit ngon lé bèk. Masya Allah. Oh, kainan. Nyan jeuet lagèe walaupun hana teuh. Nyang laén pula memang ka seudah, hana bawa ka seudah modern. Seudah modern, alah. Mamèh, mamèh, mamèh isusu. Mamèh ie madu teuntèe na beda. Nyang paleng mamèh beutameungaku. Ileumèe teungku nyan nyang neumeuta. Indah-indah buleuen di langèt, cahya meublé-blé keunoe u donya. Timang teungku bèk wah. Kiban? Peue timang teungku bèk 2 minèt. Neugilhô teumèt teungku neuhina. Indah-indah buleuen di langèt, cahya meublé-blé keunoe u donya. Paleng mamèh beutameungaku, ileumèe teungku nyan nyang leubeh-sa. Dalam gampông meunyo lé lampu, hana deuh taeu lam seupôt buta. Meunyo lam gampông hana lé teungku, hana lé maju ileumèe agama. Dalam gampông meunyo lé lampu, hana deuh taeu lam seupôt buta. Meunyo lam gampông hana lé teungku, hana lé maju ileumèe agama. Jadi, droeneuh peue jeuet beungèh that meunyo ipeugah teungku hana masa depan? Hai beungèh, ku beuet lom ureueng beuet hana masa depan, kupo ureueng ngai peugah keu. Oh, meunan. Berarti kon, ya? Oh, kon. Jinoe kon hana masa depan aku, ya. Oh. Ya kan? Ya. Nyoe kan masa depan. Oh, masa depan aku. Peugah lé, ya, masa depan lôn lemah. Ha. Berarti nyan bahasa salah, ha? Ureueng nyang hana jak beuet, ureueng hana masa depan, ha? Peugah bak ureueng nyang geukheun masa depan nyan nan teupeue lé keudeh. Hana, keu nyang geukheun masa depan dua ôn papeuen sikrek keu renda. Hana masa depan. Papeuen dua ôn, ya kapan lé leupah. Nyang masa depan tu peugah hana. Nyoe rot meudua leupah. Lapan. Pancen kheun, lagu lah saboh malam. Bari lagu lah saboh. Na lagu je. Keu awak nyoe terhibur di keadaan droe. Hai, bak antara awak nyoe na, kana suara lagèe cicém indah. Kawan aja kheun lagu na saboh. Sayeuep ka timoh, ka peunoh, bulèe nibak badan gaki ka timang, ka manyang bak meuarôn rimba mata ka peungeuh, cit ka deuh donya kamoe pandang kamoe jalan. Tujuan arah ngon gisa kiban meubadah, Allah ya Tuhan. Dua